Perkenalkan, nama saya Mulia Putra. Saya dari kelas 12 LK2. Saya akan melakukan tindakan relaksasi dan batuk efektif kepada pasien F yang berusia 26 tahun. Saya sudah mengkaji diri, saya sudah mengkaji data pasien, dan saya sudah menyiapkan alat. Alatnya ada bengkok, hand sanitizer, bukal, foam yang berisi handphone, gelas yang berisi air hangat, apron, handuk kecil, berlak yang berisi handuk kecil. Dan selanjutnya saya akan bertemu dengan pasien. Permisi Bapak, apakah benar dengan Bapak Fajri? Iya benar. Boleh saya lihat gelang tangannya Bapak? Boleh sebutin tanggal lahirnya? Baik Bapak, benar dengan Bapak Fajri yang berumur 26 tahun. Apakah Bapak sudah kenal dengan saya? Baik Bapak, perkenalkan, nama saya Perawat Mulia. Saya bertugas shift pagi dari jam 7 sampai jam 2 siang. Apakah Bapak sudah tahu tujuan ke sini? Baik Bapak, tujuan saya ke sini membantu Bapak relaksasi napas dalam dan batuk efektif ya Bapak. Waktunya cukup 10 sampai 15 menit ya Bapak. Apakah Bapak bersedia? Baik Bapak, saya akan mengambil alat ya Bapak. Waktunya 5 menit ya Bapak. Misi. Bapak, sesuai kontrak waktu tadi, tindakannya saya akan mulai ya Bapak. Sebelumnya saya mohon izin memakai alat pelindung diri. Apakah diizinkan? Saya akan menjelaskan terlalu banyak Pak. Selanjutnya saya akan melakukan tindakannya, saya menjelaskan tindakannya Bapak. Apakah Bapak bisa duduk? Saya bantu ya Bapak. Bapak boleh munduran ke belakang.
selanjutnya saya akan memasang perlak ya Bapak. Oke Bapak. Sebelum melakukan tindakannya, saya akan memastikan napas efektifnya Bapak. Nanti kalau saya bilang 1, 2, 3, Bapak tarik, terus nanti tahan 3 detik, terus hembuskan ya Bapak. Ini lakukan selama 3 kali. Terakhirnya nanti Bapak bisa batuk ya Bapak. Apakah Bapak bersedia? Napas dalam ibu dan batuk efektif ya ibu ya. Waktunya tidak lama, hanya 10-15 menit saja pakai masker ya. Jika ibu bersedia, jadi saya untuk mengambil alat air dan ibu ya. Pak. Baik Bapak, kalau saya bilang 1, 2, 3, Bapak tarik nafas ya. 1, 2, 3 tarik. 1, 2, 3 hembuskan. 1, 2, 3 tarik. 1, 2, 3 hembuskan. Selanjutnya tidak bisa. 1, 2, 3 tarik. Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Saya izin membereskan alat dan melepaskan alat pelindung diri ya Bapak. Bapaknya mau duduk apa mau tiduran Bapak? Tiduran. Tiduran. Bapak. Bagaimana keadaannya Bapak? Ya sudah lebih enak nafasnya. Tenggorokannya masih gatal Kak? Enggak. Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Saya izin meninggalkan ruangannya Bapak. Kalau Bapak butuh bantuan, Bapak bisa memencet bel yang ada di sebelah tempat tidur Bapak, atau Bapak bisa memanggil saya ke ruang perawat ya Bapak. Permisi. Awas no, aneh-aneh wae. Sudah selesai melakukan tindakan napas efektif kepada Tuan F yang berusia 26 tahun. Pasien sudah merasa lebih nyaman, tidak gatal lagi tenggorokannya, dan pasien sudah bernapas dengan baik. Sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih. Wassalam.